pattern demo. Okay, let's continue our discussion. We have anti-hypertensive agents. So last time, we discussed, especially the classification sa hypertension, di-discuss natin na siya. Always remember, maklasify lang kag normal if your BP is less than 120 and then less than 80. That is both for systolic and diastolic pressure, ha? More than that, you can be classified as either pre-hypertensive, hypertensive, or even under sa mga stages sa hypertension. We have the following risk factors. So they are not really the cause, but they can contribute para magkaroon ng isa ka person og hypertension. Kasi the cause, most of our cases sa hypertension is under the essential or primary hypertension wherein we cannot really identify the sole cause for that condition. Pero pag nakay mga underlying conditions, you will be included sa secondary hypertension, just like if you have Cushing syndrome or pheochromocytoma na yung mga tumor nito sa mga specific parts sa body and that will cause na magtaas ang BP. So kanina sila yung mga known cause of secondary hypertension. Pag wala, essential or primary hypertension. And then kani again, positive risk factors lang. Makakontribute pero not the cause. Okay? And then, asa ba ito nag-end? We discussed about the normal regulation of our blood pressure. We have substances and systems in our body that will regulate the BP. But for the moment-to-moment adjustment in the blood pressure, especially when we change our posture, we have the postural baroreflex na makita sa carotid artery sa ato ang nape. And then, the one that is responsible for the long-term blood pressure regulation is our kidneys, especially the RAAS, the renin-angiotensin-aldosterone system. We have the following agents na ginagamit: diuretics, sympathoplegics, direct vasodilators, and even agents that block the production or reaction of the angiotensin. So we will continue. Mag-concentrate with the diuretics today before we'll move on to the other antihypertensive agents. So do not forget, our first line drug for hypertension is diuretics. If the person is na-diagnosed with hypertension niya first time, diuretics yun na ang pinakaunang ginahatag. So it can lower, our diuretics can lower the blood pressure up to 10 to 15 millimeters of mercury in most of our patients. Now, ang effect when you say diuretics, this will increase the urine output of our patient. Therefore, kung mag-increase ang urine output, there will be decrease in the water inside the body, and that means it can also decrease the blood volume. So pag mag-decrease ang blood volume, mag-decrease na tanan, decrease ang preload, or that's the blood that enters the heart, mag-decrease po ang cardiac output kay gamay man ang nisulod nga blood sa heart in every contraction. And at the same time, there will be decrease in the total peripheral resistance. So when you say total peripheral resistance, that's actually the ability of the blood vessel to resist the blood na mag-agi, mag-flow, i-resist na niya. No, since kay gamay man ang blood, kay nag-decrease siya due to the urination, so mag-decrease po ang resistance sa ato ang blood vessels for that. So we have here cardiac output. Remember, cardiac output is included in our hydraulic equation, the equation that governs the blood pressure. So si cardiac output na po siya sariling equation. We have here the stroke volume times the heart rate. Okay? Nakadepende ang output sa ato ang heart sa stroke volume. That's the amount of blood that is pumped by the heart in one contraction. So isa ka cycle, mag-contract na siya, mag-pump na siya og blood, and then that's what we call the stroke volume. And then we have the heart rate. Tapos para dili mo malibog, cardiac output is actually the amount of blood pumped by the heart in a given time. So pwede siya sa isa ka minuto unsa kadaghan nga blood ang na-pump sa atong heart, that will be included sa cardiac output.
Pero pag isa lang siya ka-cycle, isa ka-contraction, isa ka-pump, stroke volume ang tawag, ana. Okay? Questions sa difference between the stroke volume and the cardiac output? Wala. Ako lang tubagon si Mama Be. Okay? Now for the urine class, when you say urine, that is made up mostly of sodium and water. Kani si sodium manggod, most likely dapat ano naman ganun siya, i-excrete na siya. So, ma-incorporate siya sa urine. Pero, as our kidneys filter the blood, there are sodium particles nga ma-reabsorb. So, pag ma-reabsorb na siya, ibalik na siya sa body. And then remember, we have osmosis in our body na kung asa si sodium, musunod si water. So pag ma-reabsorb na siya sa blood, mabalik pod ang water dito. And that can increase the volume of the blood and consequently mag-increase pod ang blood pressure. So kung maghatag ta og diuretics, mugawas si sodium, mugawas pod na siya si water. Mugawas ang water. Now, natay mga parts sa nephron, which is our basic unit or basic filtering unit sa kidneys nga mag-reabsorb og sodium. Just like sa loop of Henle. Sa loop of Henle nga part, 20 to 25% nga sodium ang ma-reabsorb. So, ma-reabsorb siya, mabalik siya sa blood. And then, another 5 to 10% will be reabsorbed sa distal convoluted tubule. So later I will give you the illustration sa atuang nephron and kung asa nga part mostly ma-reabsorb ning mga sodium nani. Yung dapat ang pag mag-study tag diuretics, mag-study pud tag different parts sa nephrons kasi these diuretics ang ilahang mga action specific pud sa part sa nephron. So these are our classifications and use of our diuretics. We have diuretics classified as carbonic anhydrase inhibitors or CAIs. We also have the osmotic diuretics. And then common diuretic na ginagamit for hypertensive patients kaning thiazides or thiazide diuretics. They are most appropriately used for mild or moderate hypertension, pero inyong tandaan dapat normal ang renal and cardiac function. So these thiazide diuretics are available in single agent. Most of the dose ani is between 25 to 50 milligrams. And then our most powerful among them, the most powerful diuretics among them are our loop diuretics. Now since this is a very powerful one, it can have amount sa urine ani nga medyo taas gyud siya compared sa uban. That is why loop diuretics is used for severe hypertension. Tapos when multiple drugs with sodium retaining properties are used. And then pwede siya ihatag sa patients even if they don't have normal functioning sa kidneys or kaning renal sufficiency or may problem with what do you call this? The GFR, glomerular filtration rate, and then less than 30 to 40 ml per minute ang GFR. And pwede po siya ihatag sa patients with cardiac failure or cirrhosis. We will have a deeper understanding of the diuretics later. So I will shift to chapter 18 after this. And then lastly, we have the potassium sparing diuretics. Now from the name itself, potassium sparing, meaning this will avoid or prevent excessive potassium depletion kasi most of our diuretics, as they eliminate water and sodium, ma-appeal po dito si potassium. So magkaroon tag problem with hypokalemia. But if they use this kind of diuretic, the potassium sparing one, ma-excrete si sodium ug si water pero mabilin si potassium. Again, that is why it is called potassium sparing diuretics. So let's talk more about diuretics. Let's have the chapter 18. And then after discussing the diuretic agents, we will go back sa uban pang klase ng mga anti-hypertensive
agents. So again, unahon nako ni para mag-discuss gyud tag solely sa atong first line drugs for our hypertension. So again, when you say diuretics, they are agents that increase urine volume. Ipadaghan ang ina-excrete na urine. But we have other terms like natriuretic. This is specific for sodium. Pag maingon kag this drug is considered as natriuretic, it will increase the excretion of our sodium via the urine gihapon. So via the kidneys gihapon. Pero again, specific siya for sodium. That is why it is called natriuretic. Now, let's talk about the nephron. So do not forget, class, sulat na ako sa screen. Pag maingon ka og nephron, they are the basic filtering unit of the kidneys. So mauni siya ang part sa ato ang kidneys na naga-filter. Di ba maugid na siya ang trabaho sa maugid na siya ang trabaho sa kidneys kasi siya mabalhin, but anyway. Ayan, maugid na siya ang trabaho sa kidneys, di ba? Mag-filter para ang mga waste products ma-incorporate sa urine and ma-excrete, magawas siya from the body. Now, daghan kay ta, millions of nephrons ang naa sa ato ang kidneys. But nevertheless, do not forget, pamayon kag nephron, they are the basic filtering units sa ato ang kidneys. And on the screen, you can see there how the nephron looks like. Nga ni siya ang nawong sa nephron class. Pero again, daghan kay tag nephron, millions of nephrons nga naa sa kidneys. Now, what's the first part? We have here the glomerular filtration nga part or filter. Mao ni siya ang naga-filter class. Pero as we age, nagbaba ang function sa ato ang glomerular filter. So nagahina ang iyahang pag-filter sa mga waste. Mao ni siya ang first part dinhi. So aside sa age, the function of the glomerulus will also be diminished if the patient has renal disease or naay sakit sa heart like congestive heart failure or naay cirrhosis, nephrotic syndromes, or even if naay volume depletion ang ato ang patient. Again, maghina ang glomerulus or glomerular filter nato. This is where we filter the blood, we filter the waste. Now, after mag-filter, mag-move on na siya ang waste diri sa proximal convoluted tubule. So this is what we call here the proximal convoluted tubule. Convoluted kay nag-ana siya. Convoluted siya. Proximal convoluted tubule. Now in this part, sodium and water reabsorption can happen. So example, nag-filter na diri sa glomerulus. So ang waste nag-move on na diri. Tapos na ay mga sodium and water nga na-incorporate dito sa waste. Pwede siya ibalik sa blood diri sa part sa proximal convoluted tubule. Now, pag dili mabalik sa proximal convoluted tubule, mag-move on na ang water and other waste padulong diri sa loop of Henle. Again, this is what we call here the loop of Henle. Okay? Again, pero pwede gihapon mag-reabsorption diri sa loop of Henle, especially kaninga part. Kaninga pa, I don't know if you can see my mouse. I hope you can do that, pero ako na lang siyang drawing. So kaninga part, dinhi ang dako kaayo og rate sa reabsorption. We call this part as the thick ascending limb of the loop of Henle. Again, that part is called the thick ascending limb of the loop of Henle. So dinha class daghan kaayo, diba 20 to 25% of the sodium and water will be reabsorbed. Mabalik siya sa blood. So dinha nga part actually ang target sa atong mga loop diuretics. Mao nang gitawag sila loop diuretic. And mao pud ang reason nga nung sila ang ato ang powerful nga diuretic. Okay? Sila ang powerful
powerful nga diuretic kay ang ilahang action dito pud sa part sa nephron nga taas kaayo og rate sa reabsorption. So isa-isahon nato later ang atong mga diuretics. Ang pinaka-importante nga mabalahan ninyo sa diuretics kung asa sila nga part sa nephron nagaak. Okay? Why, ma'am? Unsay why, Sarah? Unsang why? Asa ni nga part kay inom ako sige istorya karon pa ko kabasa sa imong chat. Unsa na yung part nga gipangutana nimo ngano? Ngano unsa? Wala to na ako Ay, imong. kuan, ma'am. Istorya na lang nako. Kanang anong dura siya na part ang kusog ang reabsorption, good, ma'am? Okay. Because of the anatomy and physiology sa loop of Henle. So ang iyahang cells din ha, iyahang tissues din ha are very permeable na pwede ra kayong maglusot-lusot si sodium nga mabalik siya dito sa blood. So that is because of the tissues there sa ascending limb, a thick ascending limb of the loop of Henle. So again, mubalik si sodium. And daghan nga percentage, 20 to 25%. So that is why pag atuan ni siyang gamitan og loop diuretics, ma-inhibit man na siya ang reabsorption ni sodium, ni chloride, and even ni water. So mas daghan ang urine. Kay dili naman siya makagawas, mudaghan ang volume sa urine mo na nga ginatawag si loop diuretics as a powerful diuretic compared to the other part. Pareha sa distal convoluted tubule. Ang tissues manggod din, he will just allow 10% of the sodium nga ma-reabsorb. So gamay lang. Kung imuha na siyang i-inhibit, gamay lang po ang maihi sa patient. Though makaihi gyapon ng patient kay maka-inhibit man gihapon siya reabsorption. But again, this part is called the distal convoluted tubule, and this is where the thiazide diuretics take their action. Kani loop of Henle, so loop diuretics. Sa proximal convoluted tubule, we have the osmotic diuretics and the carbonic anhydrase inhibitors. And then lastly, we have here, class, the collecting duct. We call this part as the collecting duct. Padulong na ni siya, class, sa ato ang bladder. Sa urinary bladder na to ni siya padulong. So nagihapon din mga sodium and water reabsorption nga mahitabo, but this part is actually the target of our potassium sparing diuretics. Again, ang collecting duct ang target sa ato ang potassium sparing diuretic. Wait lang. Admit na to sila. Okay, so let's move on. But please, please remember the different parts of the nephrons. And then as we discuss the diuretics, let us identify kung asa nga part sila mag-act. This one is the glomerulus. This is where we filter our blood. And then the waste will go on sa proximal convoluted tubule, and then moving on to the loop of Henle. After sa loop of Henle, you have here the DCT or the distal convoluted tubule, and then going to the collecting duct, and then the end product will be stored in the urinary bladder. So let's talk about the basic pharmacology of our diuretic agents. So the first one we have here, the carbonic anhydrase inhibitors, or we abbreviate their name as CAI or CAIs. Let me connect I want to write sa screen. Dili ko katarong discuss kung di ko magsulat-sulat sa screen. Okay. Again, let's continue. We have here the carbonic anhydrase inhibitors. From the name itself, you can easily identify their mechanism of action. So their mechanism of action is the inhibition of the enzyme called carbonic anhydrase. Now, what is this enzyme? This enzyme is present in our kidneys or sa atuang nephron. Especially pinakadaghan sila sa proximal convoluted tubule. So that is why ang carbonic anhydrase inhibitors ng mga diuretics, their action is more on the PCT. Again, in the proximal convoluted
tubule. Now, unsay trabaho aning carbonic anhydrase na enzyme? This enzyme catalyzes the dehydration of the carbonic acid, this one, carbonic acid, para mahimo siya og carbon dioxide and water, and will also catalyze the formation of hydrogen and the bicarbonate ion. I will discuss later the specific action of the carbonic anhydrase para ma-picture out ninyo and paano siya nahimong diuretic. But before that, do not forget that the carbonic anhydrase inhibitors, ang ilahang structures, ang structure nila are derived from sulfonamides. Meaning, naani sila sulfur sa ilahang structure, kaysa sulfonamides man sila, gi-pattern. Pero lahi lang action. Remember, sulfonamides are our antibacterial agents, synthetic antibacterial agents. Kani sila, though their structure are derived from sulfonamides, pero wala ni sila ginagamit as antibacterial, instead diuretics ni sila. Okay? So, let's talk about the activity of our carbonic anhydrase na enzyme. So this is where here the lumen or the urine is found. Urine ni diri ha. This is in the kidneys, the proximal convoluted tubule. And then this part here, this is the first part. Tulo ni siya ka part, compartment. Kani sa kidneys nga padulong na siya sa urine or sa urine itself na. Kani sa kidney sa part sa nephron, sa proximal convoluted tubule, and the third compartment here is on the blood. Now take note. Dili ta magsugod. Dili ta magsugod ha. Okay. Now, pag ang bicarbonate ion and the hydrogen ion is present in the urine, mag-combine na sila together and then they will form the carbonic acid. Again, sa urine na siya. Carbonic acid. Example, nag-filter ang ato ang kidneys, tapos pag-filter niya, na-incorporate sa waste si bicarbonate ion ug si hydrogen ion. Mo-combine na sila to form the carbonic acid. Now, pag si carbonic acid present in the urine, naa din ha ang ato ang enzyme. Again, the enzyme is called carbonic anhydrase. Now, ang trabaho sa carbonic anhydrase, iyahan ning i-break down si carbonic acid. Pag ma-breakdown si carbonic acid, mahimo na siya water and carbon dioxide. Again, mahimo siya water and carbon dioxide. Once mahimo na sila water and carbon dioxide, permeable na sila dito sa atong kidneys, mabalik na silang duha sa nephron. Okay, mabalik silang duha sa nephron. Pag mabalik na silang duha sa nephron, si carbonic anhydrase pwede gihapon mag-act. Duha ka buk ang iyahang action. I-break down si carbonic acid para mahimo siya water o carbon dioxide. Pero inside the proximal convoluted tubule, pwede siya mag-take og action nga si carbon dioxide ug si water mag-combine again to form the carbonic acid. So sa gawa, siya ang maguba kay carbonic acid, pero sa sulod sa nephron, siya ang mag-combine sa ilahang duha to form again the carbonic acid. Now, pag si carbonic acid ma-form sa proximal convoluted tubule, pwede siya mag-ionize. The term here is ionize, ionization. Ang ions na ma-form niya is this one. Silang duha. Si hydrogen ion ug si bicarbonate ion. Now, pag naay ma-form nga hydrogen ion sa sulod sa proximal convoluted tubule, makipag-exchange na siya kay sodium. So, mugawas siya si hydrogen and musulod si sodium. Musulod si sodium ha, si sodium is naa na sa urine kasi to be excreted na siya. Pero due to the formed hydrogen ion, mabalik si sodium sa sulod sa
proximal convoluted tubule. And on this part, pwede ma-reabsorb si sodium. Pag makasulod na siya balik sa PCT, we have here the sodium-potassium ATPase. Sodium-potassium, we call it ATPase. This is not an enzyme, but a pump or a transporter. I-exchange. Sorry. Wait. Ayan. Again, pag si sodium makasulod kay PCT, exchange na siya kay potassium nga naa sa blood through the pump called sodium-potassium ATPase. So pag exchange nila, si potassium masulod sa PCT, si sodium mabalik sa blood. And this is where reabsorption happens. So instead nga si sodium, i-excrete na, nabalik pa siya sa blood due to the action of the carbonic anhydrase. Nasabtan? Ma'am, Yes, Jai. sa part good na ma'am, mag-ionize siya. Kaunsa kanito na ato na sa sodium, ma'am? Okay. Pag nag-ionize na kani nga part, kaning carbonic acid, tapos Yes po, ma'am. mag-ionize siya. Pag mag-ionize na siya, ma-form ang hydrogen ion ug ang bicarbonate ion. Now, pag form sa hydrogen ion, mag-exchange manggod sila ni sodium. We call this hydrogen and sodium na pump. Mag-exchange sila, mugawas si hydrogen, musulod si sodium. Tapos pag naa na si sodium, diri na pud siya makipag-exchange kay potassium nga naa sa blood. So si potassium mosulod, siya mabalik siya sa blood. Ang tawag ana sodium reabsorption. So pag ma-reabsorb si sodium, mosunod baya si tubig sa iya, si water. So kay diri sa blood, mudaghan ang sodium, tapos mosunod si water, what will happen? There will be increase in the blood volume. And if there is increase in the blood volume, dako pod ang tendency nga mutaas si blood pressure. Therefore, pag muhatag taog tambal class, let me clear the writings on the screen. Example, we give carbonic anhydrase inhibitor. This enzyme will be inhibited. Pag ma-inhibit si enzyme, si carbonic acid nga na-form from bicarbonate ion and hydrogen ion will remain as carbonic acid and then it will be excreted sa urine. Dili ni ma-form sila, si hydrogen ug si carbon dioxide. So wala po'y makasulod nga carbon dioxide ug water. Though kung naa na tay carbon dioxide ug water inside the proximal convoluted tubule daan, pero kay i-inhibit man nato si carbonic anhydrase, kani dili sad ni ma-form. And wala po'y mag-ionize. And kay walay mag-ionize, walay ma-form nga hydrogen, wala pud ning exchange sa sodium ug ni hydrogen ion. So kung dili sila mag-exchange, wala po'y mahitabo nga exchange between potassium and sodium and dili madugangan ang sodium sa blood. So sodium will remain here, the same thing with the carbonic acid, and they will all be excreted sa urine. Unya, kay wala naman na excrete naman na siya, musunod man na si water kung asa si sodium. So the volume of the blood will remain the same and walay mag-increase nga blood pressure. Actually, pwede pa mag-decrease. Kay makuhaan pa man ang tubig kay since si sodium remained sa urine, makuhaan pa ang tubig din kay naay osmosis, mosunod si water, mag-decrease ang blood volume and it can also decrease the blood pressure. Ingana mag-take og action si carbonic anhydrase inhibitor. Questions? Questions, class, about this one? We are talking about the mechanism of action of the drug, ha? And then, step by step, para masabtan ninyo. Ang mga pharmacist, kasabot dyan, Pero kung inyuhan i-explain sa inyuhan mga patient, syempre, di na sila kasabot. Ang balaan lang nila, mo inom sila diuretics para makaihi sila.
ikaw, kita na ang nakabalo, paano nakaihi ang patient? Paano nadugangan ang iyahang urine volume? And paano nagbaba iyahang blood pressure? Asa dapit diri ang wala na sabdan? Katong usabon? Ingog na daan usa ko mag-move on. This is just one diuretic, one group of diuretic. Nasabdan to, wa may motibo. Ay, naday nag-chat. Karon ra kakasulod. Okay, sige lang. Ka nag-record man ko. Do not forget that, ha. Sige. Lito na ko. Gamay lang ni. Very short. So nag-filter na atong kidneys, naa na ang urine. Sa urine na dira si sodium, si bicarbonate ion, si hydrogen ion, and all the other ions. Now, interaction between bicarbonate ions and hydrogen ions will give you carbonic acid. Now, naatay enzyme called carbonic anhydrase that will break this down. I-break niya ni into water and carbon dioxide. Pag nahimo na siya water and carbon dioxide, these compounds are permeable dito sa atong proximal convoluted tubule. So, makasulod ra sila automatic. Unlike the other na mga ions nga naa o mga compounds nga naa sa urine. Si water and si carbon dioxide can easily pass through and go back kay proximal convoluted tubule. Now, inside the PCT, pwede gihapon mag-act si carbonic anhydrase. Kung siya ang nag-break sa ilahang duha ay sa carbonic acid, siya gihapon ang uli sa ilahang duha, mag-combine sila into carbonic acid. And then inside the PCT, carbonic acid can ionize. It will give you hydrogen ion and bicarbonate ion gihapon. And the presence of hydrogen ion will have the exchange between the sodium. So si sodium na supposedly nasa urine, mag-exchange na sila. So mabalik si sodium sa PCT, and pag naay sodium sa PCT, the sodium potassium ATPase will work, mag-exchange si potassium ug si sodium mabalik kay blood, musunod si water, it will give you increase in the volume sa blood, and consequently mag-increase ang blood pressure. So ito ang i-inhibit si CA. So muna na naatay drug, diuretics called carbonic anhydrase inhibitors. Mo ni ang action ani nga diuretics. Now, group na nila ang KAIs. Let's talk about the drugs under the carbonic anhydrase inhibitors. We have here the first one, the acetazolamide. Acetazolamide, brand name in the market, ang innovator drug, ang pinakauna is the Diamox. So ayaw mo ka-confuse, basig naa sa exam ang ano lang ang ihatag, ang brand name lang ihatag Diamox, basig ma-confuse mo nga Diamox basig amoxicillin. No, Diamox is acetazolamide. It's our prototype drug sa carbonic anhydrase inhibitors. O ni ang pinakaunang member sa KAIs, si acetazolamide. Other members of the carbonic anhydrase inhibitors, we have the brinzolamide, brand name is Azop, and dorzolamide, brand name is Trosop. Pero, take note, si acetazolamide is used as diuretics, but these two, brinzolamide and dorzolamide, is used for glaucoma. So kani silang duha nga KAIs, they are used topically para sa glaucoma. I believe kabalo na mo unsa ang glaucoma, right? That's increased in the intraocular pressure. Kung naay hypertension sa blood, naputay hypertension sa mata. So mo ni siya intraocular pressure na increase. We call this glaucoma. Nang pangutana, ngano si brinzolamide ug si dorzolamide ginagamit man sila for glaucoma. So the reason is carbonic anhydrase class, that enzyme is aside sa present sila sa kidneys, present pod sila sa mata. Again, ang carbonic anhydrase is also present sa eyes, and ang ilahang action sa mata is in the production
of the aqueous humor. So, magsulat ta sa screen para magkasinabot ang tanan. Si carbonic anhydrase is also present sa mata, and this enzyme catalyzes the formation of aqueous humor. Sa gani ng aqueous humor, class? Anyone? Sa ning aqueous humor? Hindi rin mo mag-send sa chat. Or the vitreous fluid, yeah. That is the fluid sa mata. Kung sa blood vessels na atay blood na mag-flow, nang ginahanglan og blood pressure, sa mata napud tay fluid nga naga-flow, and that is the aqueous humor. So kailangan pud siya og pressure para mag-flow siya, and that pressure is called the intraocular pressure. Na pagmudaghan class ang volume sa ato ang aqueous humor, syempre mutaas, just like sa blood, mutaas pud ang pressure. Okay, mo na siya ha. Pag mudaghan na tong aqueous humor, mudaghan iyahang volume, mutaas pud ang pressure. So yes, tama, fluid sa eyes. Now, kung ato ang i-inhibit si carbonic anhydrase nga enzyme, syempre ma-inhibit pud ang formation sa daghang aqueous humor. Pag dili mo daghan ang volume ni aqueous humor, syempre dili mo taas ang blood pressure. That is the blood pressure, intraocular pressure. So that is the reason why the brinzolamide and dorzolamide are used as topical agents for glaucoma. Okay? Nasabtan to, nagkasinabot ta. Si Kais pwede gamiton as diuretics, pwede pud sila for glaucoma because the carbonic anhydrase is found in the kidneys at the same time sa mata. Vitreous humor or aqueous humor, parehas lang na silang duha. Humor na siya, Rosel. Sa mukha. Okay. Nagkasinabot ta na, so let us continue. So what are the effects now of administering carbonic anhydrase inhibitor sa atuang patient? O dili pud pwede nga wala tay aqueous humor sa mata ha. Kay kailangan pud nato ang, just like the blood, watay kinabuhi kung walay blood, ang sa atuang mata pod ipud ta kakita og wala tay aqueous humor, pero dili pwede nga mutaas ang pressure kay magka-glaucoma ang patient. So ang effects class again, pag maghatag ng carbonic anhydrase inhibitors, first, this drug reduces reabsorption of the bicarbonate in the kidney, causing self-limited diuresis. So katong ako ang gipang mention kagaina, kani sila tanan pag ma-inhibit, there will be diuresis because sodium will remain in the urine, and that water will also go sa urine. Kasi kung asa si sodium, musunod yun na permi si water. The action is called osmosis. So pag mudaghan si water din, then there will be diuresis. And then another thing, hyperchloremic metabolic acidosis reduces body pH. So nganong naay hyperchloremic metabolic acidosis? Remember, the bicarbonate ion will stay here. This is class A basic substance, right? And then the other parts here will stay. The potassium will stay there. The chlorine will stay. Kay makipag-exchange pag yun na siya sa mga remaining na bicarbonate ion din he. So chlorine will stay in the proximal convoluted tubule, and that will lead to hyperchloremic. Mudaghan ang chlorine, and there will be acidosis. Kasi pag daghan ta og chloride ions, that will reduce our pH. So there will be acidosis pag daghan ka og chlorine sa body. And then reduces intraocular pressure also, na mention ko na ni. So these are the effects of administering KAIS sa atuang patient. Therefore, kay mauman na ang mga effects ni KAIS, mao ni iyahang clinical application. So you know it very well, pwede siya sa glaucoma, and then it can also be used to alkalinize the urine. Remember, bicarbonate ions will stay in the urine, meaning the urine will become alkaline or
basic. So if we want to alkalinize the urine, we can give the guys. So kano sa ba ang time nga gusto nato i-alkalinize ang urine? For example, there is toxicity sa mga acidic substances. So example, naglaklak ang atuang patient og aspirin. Aspirin is acetyl salicylic acid, so it's an acid. Kung gusto ta nga paspas ma-excrete ang atuang aspirin, i-alkalinize nato ang urine ana. Again, i-alkalinize ang urine. Ang urine ha pag na-overdose sa acidic nga substance. So pwede nato gamiton si Kai. And then metabolic alkalosis. Remember, pag magsigitag excrete of bicarbonate ions, chlorine will remain in the body and it will lead to acidosis. Therefore, para ma-counteract kung naay sakit ang patient nga alkalosis, i-counteract nato siya using the Kais. And then we also have the mountain sickness. I will discuss mountain sickness later. And then edema with alkalosis. So edema is accumulation of water. And remember, since this is a diuretic, pwede nato ma-excrete ang excessive water nga nag-accumulate sa body. Especially if na ay accompanying na alkalosis. So when you say alkalosis class, the blood pH will become more than 7.45. Our normal pH range sa blood is 7.35 to 7.45. More than 7.45, we call that alkalosis. Lesser than 7.35, we call it acidosis. So I hope dili ninyo na siya kalimtan. But let's talk about acute mountain sickness, which is one of the conditions nga pwede tagaan og guys. Pag mayroon kag acute mountain sickness, mauni class ang mga signs and symptoms. We have weakness, dizziness, insomnia, headache, and nausea that occurs when a person travels rapidly or ascends rapidly above 3,000 meters. So mahitabo niyo siya class sa atong mga mountain climbers. Pag kanang paspas ka ilahang pag-ascend and taas na kaayo ilahang giabot, pwede sila magkaroon og acute mountain sickness. Pag abot nila dito sa taas, mura silang malipong, they will experience headache. Now, okay ra unta to kung kana ilahang na experience nga signs and symptoms. Pero actually, acute mountain sickness can have severe or serious cases na magkaroon jud og pulmonary or cerebral edema ang patient. Kay tungod paspas kay lang ascension, gamay magud ang pressure dito, and tungod kay gamay ang pressure, mag-accumulate ang water either sa brain or sa lungs. So mo na siya ang serious case sa acute mountain sickness. Now, kay naay edema, naay accumulation of water, that is the reason why we can use the carbonic anhydrase inhibitors to get rid of this water accumulation. So mo na nga appeal sa clinical applications si mountain sickness. So I hope nasabtan na siya. So be careful if you want to become a mountain climber. Be careful also sa inyuhang pag-travel upwards. Ayaw ninyo kalitin inyuhang lawas because you might experience acute mountain sickness. Questions so far about the carbonic anhydrase inhibitors? Walay? So let's talk about the toxicity. Siyempre, tanang drugs class na toxicity. Walay exception. So sa Pharmacology 1, nag-ingon ko sa inyo hatanan, whether it is an organic substance, an herbal preparation, a synthetic drug, sila tanan na ay side effects na ay toxicity. So the first one, we have here metabolic acidosis. Effect na siya sa carbonic anhydrase inhibitor. Pwede siya beneficial if the patient is experiencing alkalosis. Pero kung walay alkalosis ang patient, the acidosis can become a toxicity. So, mag-experience of acidosis ang patient, magmubo kayo ang iyahang pH sa blood, that is due to the increase in the
excretion of the bicarbonate ions. Kaya ito mag-inhibit si carbonic anhydrase. So naana siya yung mga corresponding na mga effects sa body. Pag magbaba ang imuhang pH or pag magtaas imuhang pH class, our organs will not function well. So pwede sila magkaroon og dysfunction, dili sila mag-function og tarong. Ang atong mga proteins will not work also. So muna siya ang ang problema sa acidosis ug sa alkalosis. Okay? Another thing, renal stones. Carbonic anhydrase inhibitors are also known to cause formation of kidney stones. Nga naman, kasi remember, ang urine nahimo og alkaline. So ang kidneys ana nga part nahimo pud og alkaline. Ang ato ang problem, the calcium ion is not soluble sa alkaline nga pH. Pag dili na siya soluble, magbuo na siya and that will give you the renal stones. So be careful also kana ganing magsigit ta og inom og alkaline nga water, di ba uso na siya ganang so ganina basta alkaline water. Mahimog alkaline ang ato ang body, mahimog alkaline ang ato ang urine. Napo na siya corresponding na effect. Kasi again, si calcium is not soluble in that kind of pH and that will lead to the formation of the kidney stones. Questions? Yeah, okay. And then hyperammonemia in cirrhotics. Ayun sa ito yung ingon makababa og BP. Unsay makababa og BP? Ang unsa makababa og BP? Ang alkaline nga tubig. Karon ako kabatian na. As in? Huh? As in, karon ako kabatian ng makababa og BP ang alkaline nga tubig. Sa do? Karon jud ko kabatian. Pero be careful ha para dili magkaroon og mga untoward na effects sa body just like the formation of the kidney stones. Sa mukha. May alkaline na vitamin C. Ang alkaline na vitamin C, sodium ascorbate, calcium ascorbate, actually gihimo na siya para the patient will not experience hyperacidity. Kasi vitamin C no, ascorbic acid. Pag mag-inom ang gugaan na nga pure ascorbic acid lang siya, mas mababa pag yun ang pH sa imuhang stomach and you may experience hyperacidity mo na nga ang uban dili ka tolerate mag-inom og ascorbic acid, maghapdos ang ilahang tiyan. So para dili maghapdos, mao na siya ang reason nganong naghimo sila og alkaline nga vitamin C. Himo nila sodium ascorbate ug calcium ascorbate para pag maabot na siya sa tiyan ng ilahang giinom nga vitamins, dili kaayo mo baba ang pH. O dili maka-experience of hyperacidity ang patient. Pero nevertheless, mahiwalay man gud gihapon na ang sodium ug ang calcium, ma-release gihapon na si ascorbic acid and mao na to siya mag-action for the immune system. Pero you will have additional source of sodium and calcium in the body and sa sodium nga part para sa mga hypertensive, dapat bantayan na nila kasi that's an additional source of sodium in the body. And remember, pag you will have additional intake, it may also lead to the increase sa blood pressure. So be careful of using the sodium ascorbate also. Okay? I hope nagkasinabutan na. Ako, I'm not into ascorbic acid, whether naka-alkaline na siya or wala. Wala ko nagainom og vitamin C class. Dili jud ako siya ma-tolerate. Bisag naka-alkaline na siya, magsakit gyapon akong tiyan. So, bisan og nag-COVID na, nag-pandemic, wala ako nagainom og vitamin C. Di na ako kaya. I'll just get the vitamin C from my diet na lang. So, mukaon na lang ko og gulay and other food na naay vitamin C. Para dito nakukuhaon ako ang source sa vitamins. Para na siya sa gusto mag-take og vitamin C,
nga dili makatolerate sa acid. Juice? Sa juice. Nagainom ko actually of juice, pero I'm not into drinks nga nailasa mang good. Dili kayo na ko siya feel basta nailasa akong ginainom. Mainom ko pero dili ka nang mag-crave yug ko, kanang matakam yug ko nga kailangan makainom jud ko dili. Dili ko ganahan og naay lasa akong ginainom. So gusto gid nako tubig. Baliktad mi actually ni Ma'am MJ. Si Ma'am MJ, sige na siya ingon sa kuwang. Sige, inom tubig Risa, wala na lasa. Inaanaan ko niya. Si Ma'am MJ, dili siya gusto og kanang, mostly ha, di siya gusto og kanang ginainom niya nga walay lasa. Muna she's into soft drinks. Muna basta may mga party-party sa school. Ang ako ang soft drinks actually padulong na tanan kay Ma'am MJ kanang manghatag na gani sila og kanang coke gani nga unsa tawag nga coke di gay ko kabalo mismo mga ingana. Kinahatag na ko na tanan kay Ma'am MJ ganahan na siya anak ihatag na ko sa iya tanan hindi ko ganahan og naay mga lasa nga drinks, don't like that. Tubig lang ta muna siya ang kanang 2 liters nga requirement sa isa ka adlaw. Kaya kayo na ko na siya i-achieve adlaw-adlaw sa akong life. Usahay gani more than that. Usahay ka ng 1 ka litro kay half day pa lang nahurot na nako. Muna tong isa ka mig bukid ni Cherry. Pati ang tubig ako anang giinom. Nagpalit niyo og 1 ka litro kada isa ni sa ka bukid ni mga alas 11 pa lang sa buntag. Nahurot na ako 1 ka litro niya. Na kay maglabad ra ba akong ulo basta dili ko makainom og tubig. Niya kay si Cherry Utropod, she's not into water also kaayo. So gamay ra kayo ihang nainom nga tubig sa 1 ka litro. Ako na iniinom. So ano sila. Pero wala na gainom si Ma'am Cherry og soft drinks. Nagbulag na po na sila anak. Pero gamay lang siya mainom og tubig man gud. Mao po na akong problema kay tungod magsige kog inom og tubig palaihi kay ko. Palaihi jud kayo. Sige ra kog adto og CR. Ano akong problema. Sabi na magsakay sa aeroplano, sakay sa bus. Medyo nang ako ang dilema permi kay kaihion ko permi. Kaya sige na po kong inom og water. So sige. Pero water is very important ha. So as much as possible, you target that also na ma-achieve ninyo ng 2 ka litro sa 1 ka adlaw. Okay. Oo, muna siya keep hydrated para gwapo pud ang ato ang mga skin. So wala na tanang hinahanglan og mga skincare na mga cosmetics para nindot ato ang skin. So mo lang na siya atong himuon. Sige tag inom og tubig. So next we have toxicity sa ato ang carbonic anhydrase inhibitors. We have hyperammonemia in cirrhotics. It can lead to the increase of urea and then urea will become ammonia sa body. Mao na siya ang iyang effect, especially if cirrhotic ang patient na ay cirrhosis. Oo, tama na siya. Tin. Sige ra kag panghihi magsige kag inom og tubig. And pag matulog ko nagatapad ko actually og tubig. Before ko matulog, minom ko tubig. Pag matarok sa buntag kay kayo. Naminom na sad ko og tubig. So nadyo ko itapad tubig. Even karon nagaklase ta na ko itapad tubig. And I don't know katong naga face to face ta. Basta magklase ta sa classroom, di ba nadyo ko dala tubig. Di jud pwede nga ako dala tubig maglabad akong ulo anak. Wala ko itapad arinola mo adto jud kog CR para mangihi. Pero sa mo reklamo ko kay kanang katulugon na kay ko nya mo pa joy time nga magkahion ko sa bubangon na sad ko ba ako siya pagbalik na ako sa kuhigdan di na sad ko katulugon mo nang time nga maglagot ko noon. Oh, normal lang man especially pag daghan kay kagihi. Actually class di ba mag-inom ka og water no? Pag mangihi na ka, more than pag yun sa imuhang giinom nga tubig imuhang maihi. Kasi remember, our body also produce water. So expected yun na siya nga daghan ato ang ginaihi sa atong ginainom.
Oh, after ihi mo, inom na po ng tubig. Di after some time, kay unasag ka, walay ka, tapusan nga cycle na siya. Next, renal potassium wasting. So just like the other diuretics, aside from the sodium, the bicarbonate, and even the water nga ma-excrete sa urine, ma-include po din si potassium. So that's one disadvantage of using the KAIS, kaya it can lead to renal potassium wasting. Questions about the carbonic anhydrase inhibitors? Again, we have the acetazolamide, the brinzolamide, and the dorzolamide. Ano silang examples sa KAIS? May pangutana? So let's move on to the another group of diuretics. We have here the loop diuretics. So from the name itself, makabalo na dapat taon sa iyahang mechanism of action. Yung mechanism of action, it inhibits sodium chloride reabsorption, take note, in the thick ascending loop of Henle. Dapat ano na siya, specific yun na siya. Dili lang siya loop of Henle alone, but the thick ascending part. Kaya kung balikan nato ang illustration sa ato ang nephron, this part here, kaning tibuok na nimo niyang ginatawag nato og loop of Henle. Loop gid siya kay paana man. Pero the part nga gina-inhibit ni loop diuretics kay kanilang the thick, take note, mas baga siya compared din sa PCAS. The thick ascending loop of Henle. And mauna siya ang part nga dako kaayo og percentage sa reabsorption. Na ma-reabsorb si sodium o si chloride and even si water. That is why we inhibit this para sodium and chloride will stay in the urine and also the water. So muna nga mas daghan gyud ang iihi sa patient class pag loop diuretics ang ginagamit. Muna siya nga mao ni atong high ceiling diuretics. Pag mingon nga kag high ceiling diuretics, expect gud na nimo nga ang ihi sa patient daghan kaayo. Kay wala nag-reabsorb, kay gi-inhibit nato sa thick ascending loop of Henle. Now what are our prototype drugs? Duha ka buka tong prototype drugs kay duha ka klase atong loop diuretics. We have the furosemide. The brand name for furosemide is Lasix. We have here the Lasix brand name because its effect will last for 6 hours. Mo na nga iyahang brand name kay Lasix. And then we have the ethacrynic acid nga dili na nato makita karon sa mga pharmacy kay wala na ni siya ginagamit due to its toxicity. So very toxic si ethacrynic acid, especially sa kidneys. Nice brand, yeah, nice brand, informative. So it's not really pronounced as Lasix. Kasi ang uban mang good, namoy Lasix, nga na sila mag-pronounce, pero actually it's Lasix. Kasi it is derived from its action nga mag-last for 6 hours. So Lasix. So we have two types class of loop diuretics. We have the sulfonamide derivatives. We have 3, the furosemide, again Lasix. We have the bumetanide, the Bumex, and the torsemide, we have the Demodex. Mga brand name na nila ha. And then, by the way, take note, pag ang drug gani kay sulfonamide derivatives, it can always cause the Stevens-Johnson syndrome. So katong si KAIS kagaina, si carbonic anhydrase inhibitors nga derive food sa sulfonamide, it can also cause the skin condition called Stevens-Johnson syndrome. So that is the action of sulfur in the body. Init kaayo mo na nga ang skin class kay mag-erupt. Sa kainit mag-erupt ang skin. So this is life-threatening also. So among the loop diuretics, silang tatlo lang ang sulfonamide derivative, and then the other one, which is not again available already sa mga pharmacy, we have the phenoxyacetic acid derivative called ethacrynic acid. The brand name is Edicrin. Okay, again, mechanism of action, inhibition of the sodium and chloride, even the potassium transporter, para dili mag-reabsorb in the ascending limb of the loop of Henle. So ang effect, there will be marked increase in the NaCl excretion. Wala naman na reabsorb. So kato sila magstay sa urine, ma-excrete. And then there will be some potassium wasting,
So dili man pud ma-reabsorb si potassium. So tanan potassium nga na-incorporate sa urine magawas nato to. So there will be potassium wasting also. And then since there is potassium wasting, it can lead to hypokalemic metabolic alkalosis. Pag hypokalemic means there will be decrease sa potassium sa ato ang body, especially sa ato ang blood. And pag mag-decrease atong potassium, that will lead to the increase in the pH. So there will be alkalosis. So again, we call that hypokalemic metabolic alkalosis. Potassium will actually balance our pH sa blood. It will decrease the pH. So kung makulang taog potassium, mutaas ang pH, mag-lead siya sa alkalosis. Now aside sa excretion sa sodium, sa chloride, and sa potassium, mag-increase pod ang excretion ni calcium ug ni magnesium. Therefore, pag mogamit kag loop diuretics aside from the urine, you will excrete the ions. Sodium, potassium, chloride, calcium, and magnesium. So clinical applications, para asa nato ginagamit atong mga loop diuretics? Syempre sa mga edematous na mga conditions like pulmonary and peripheral edema. Kanang pulmonary edema na ay tubig ang lungs. So pwede na siya magkaroon og tubig, especially if mutaas atong blood pressure, mugawas man gud ang tubig, ma-push siya padulong sa lung tissues. So again, we call it pulmonary edema. To get rid of the accumulated water, we can use the loop diuretics. And then peripheral edema, sa mga periphery nato like sa kamot, kanya most of the time sa tiil. So kana labi na kanang naay mga kidney problems, o kaya na ay taas nga blood pressure, manghupong, sa Bisaya pa, manghupong ang ilahang tiil. Or kung sa Tagalog kay magmanas ang ilahang tiil. Amot sa Ilonggo, sa Ilonggo class sa tawag ana, magmanas gahapon? Or unsa ba? Sa Ilonggo dire. Sa English we call it edema. Sa Bisaya, manghupong. Dili lagi mapindot. Wala nagagana akong. Hindi na ako mabasa ang chat. Ano, dili mo na siya. Okay, dara na. Maghabok. Oo, maghabok. Maghabok ang tiil. Ang biri-biri sa buntis na siya. Most of the time, the beriberi is caused by depletion sa vitamin B. Ano nga B? B1? Vitamin B1. Ang beriberi. So, mo na nga magdako po ang ilahang tiil. Pero that's a different condition. Pag beriberi. Sa buntis na siya. Aside from the edematous condition, syempre ginagamit si loop diuretics for hypertension since it can decrease the blood volume. So mag-decrease po ang blood pressure. And then acute hypercalcemia or hyperkalemia. So for patients na mutaas ang ilahang calcium and ilahang potassium, pwede ta maghatag og loop diuretics kasi remember, ang effects sa diuretic can have potassium wasting and mag-increase po ang excretion ni calcium. And then acute renal failure, pag dili makaihi ang ato ang patient due to the damage sa kidneys, you can use the loop diuretics. And anion overdose. So pag mutaas po ang anions sa lawas. When you say anions, these are our negatively charged ions in the body just like the chloride. So you can also excrete that one using the loop diuretics. Okay. Nayuban class nga sa tanaw nato ni tambok sila pero actually wala sila ni tambok, nang hupong lang sila. So dili gina siya mabalan magud nimo pag nitambok kay fats jud na pag gunito nato fats gina siya hugot kay daghanong fats. Pero pag manghupong manggud ang person, mudako sila pero pag gunita nato actually tubig ang sulod. Muna nato mabalaan nga nang hupong sila. And then dili nato na gusto ng manghupong ha kay
Pwede na siya due to kidney disease, pwede siya tungod sa hypertension, and all the other conditions that can cause edema. Tapos, di na to gusto kay nag-accumulate ang water sa isa ka part sa body. Naana siya yung mga consequences. Dili na siya, okay. Vitamins. Actually, the ginseng can cause that. Kung ang isa ka person class kay nagainom og ginseng, pwede na siya makahupong. So, muda ko ilang naong. Mostly na ba muda ko ano ilang naong? Pili proportion. Ginseng ha, kung masige ka inom og ginseng. And then, other people will ang uban kay ano siya kanang side effects sa drug like corticosteroids. So pag masubraan ka og corticosteroids like prednisolone, betamethasone and so on, hydrocortisone, pwede pug ka manghupong. Pero nakita na ako na sa internet karon kanang corticosteroids ginagamit daw nila vitamins. They call it vitamins kay para makapatambok daw. So as pharmacists, as pharmacy students, you also have to educate this person nga si corticosteroid, wala gid na siya nahimong vitamin sukad-sukad. Tambal gid na si corticosteroid sa mga inflammatory conditions, sa mga allergy o ginagamit po na siya as immunosuppressant pero di na siya vitamins. Kanang manghupong sila, that's the side effect of the drug. And it can lead to the damage sa ilahang heart pag magpadayon na sila inuman ng corticosteroid. Pwede po sila magdiabetic ana o pwede po maguba ilahang bones. So, you educate them. Wala sila natambok nang hupong sila. Okay? Gamit na nila sa corticosteroids. Di ba ginabaligyan na even sa Shopee, sa Lazada, vitamins daw pampatambok. So please help us as pharmacy students, help us educate these people na dili na siya vitamins, wala sila ni tambok, nang hupong sila. Nakatry ka mag-unsabeli, mag-inom mag ginseng, mag-inom mag corticosteroid. Mudako, mostly ang nawong ang mudako. Mura dyan show pa pagkahuman. Ang edema, dili lang siya sa peripheral part. Di ba pwede siya sa tiil, sa kamot, pwede siya sa tiyan, pwede siya sa nawong, pero pwede po siya sa brain. Muna ang pinakalisod kong sa brain siya, we call that hydrocephalus. Hydro means water, cephalus sa brain. So that's accumulation of water sa brain. Pwede po siya pulmonary edema, so sa lungs. So maglisod o ginhawa ang patient anak class kung sa lungs magtapok ang water. Side effects sa corticosteroid, mag-gain og weight, mag-gain jud kag weight kay nagtapok na ang tubig sa imuhang lawas, wala na nakagawas. So wala ka ni tambok ha, nang hupong ka. There's a difference. Yeah, kapag sige ka gamit og corticosteroid, especially ang mga ginainom nga corticosteroid. Ang kato sa mga asthmatic nga gina-inhale, pwede siya makakos pero mas dako ang chance sa ginainom nga corticosteroid na manghupong ka kaysa sa gina-inhale. Everyday sila na inflammation. So sila asthmatic o kaya allergic mo nang everyday sila gainom og corticosteroid. Asthmatic lang ang nagainom everyday og corticosteroid. Not really ginainom gani kay ilaha man ang gina-inhale. Sa mga na-allergy, dili everyday, pero for some time nga na kay allergy, pwede ka mainom corticosteroids. And ang uban, kay kanaganing mga patient nga nagpa-transplant, example, kidney or liver nga transplant, nagainom na sila corticosteroid as immunosuppressant. Kay ginasuppress ang ilahang immune system para dili i-reject sa ilahang lawas ang bagong gitransplant nga organ. Kay non-self manggud to, kay sagikan man to sa lahi nga tawo ang organ. So pag butangan na sa ilahang body, their immune system will really react kay non-self man ang tanaw nila ato nga kailangan nila i-attack. Mao na siyang ginatawag natog rejection. So para dili i-reject,
nagainom na sila corticosteroids. Ang problema ana, since immunosuppressed sila, prone sila sa kanang infection. Mag-inom jud ka kung na kay asthma. O makahupong jud. Pero again, mabala ninyo ang tambok sa naghupong. Ang tambok last, proportion good na. Gikan sa hangtod sa tail, tambok good na. Tapos, pag inyong gunitan, mabalan din ninyo nga fats. Ang nanghupong class, water ang suludan na. Kanang ipag imuha ganing pinduton kay mag-station, mo balik ra pud siya. Mabalik na siya. Basta tubig, mabalan na nimo yung water bed pag imuhang i-push. Balaan nimo pag tubig kaysa sa fats. And then, ginseng. Notorious jud kay ng ginseng mag-cause og edema. Manghupong, imong naong manghupong, makagsyupaw pagkahuman. Okay? And then, let's talk about, we are done with the clinical applications. Let's talk about the toxicity of the loop diuretics. We have here ototoxicity. Pag maingon kag ototoxicity, makabungol. Basta auto, that's sa ears. Makabungol siya pag masubraan na kag loop diuretics. Syempre, it can cause hypovolemia kay daghan kayo ang iihi. So pag mo gamay kayo pod ang imuhang blood volume, may condition po na siya. It can lead to shock, hypovolemic shock, kulang imuhang blood. Pero kung mag-decrease lang, para ang ato lang purpose is to decrease the blood pressure, okay lang na. Dili lang nato pa sobraan. And then, syempre, potassium wasting. And then, hyperuricemia. When you say hyperuricemia, mag-increase ang uric acid. Ano man siya? Kaning mga diuretics, it can increase the urine, the sodium, and the water excretion. Pero to some extent, it can inhibit the excretion of the uric acid. So that is the reason why a lot of diuretics can actually lead to hyperuricemia and magkaroon og risk ang patient ani sa gout. So kung napansin ninyo, I don't know, wala pa rin mo naka-duty. Actually, napansin na nako ni siya. For people having hypertension or na ay mga sakit sa heart nga ginapainom og diuretics, after long exposure of the diuretics, pila ka years after, nagagout gyud sila. Nagataas jud ang ilahang uric acid. So it may be due to the diuretics. Pwede nga dili hereditary ilahang gout, pero due to the diuretics nga ilahang ginainom. And then we have here hypomagnesemia. So magbaba po nilang magnesium kasi remember, magnesium can also be excreted sa urine. Yung mo daghan pag yun kay gipainom og loop diuretics. And the allergic reactions there is due to the sulfonamide na derivative sila. So kana siya Stevens-Johnson syndrome ang ginamin ana. Questions, class? About our loop diuretics? Wala. So, duha na to ka-klase nga diuretics ha. Carbonic anhydrase inhibitor and the loop diuretics. So, ang pinaka-powerful sa ilatanan, si loop diuretics, especially si furosemide. Okay, daghan kayo ang ihi sa patient ana pagkanaang gamiton nga diuretic. May pangutana? So napakoy time, let's move on sa thiazide diuretics or our thiazides. Now, mechanism of action, inhibition of the sodium and chloride na reabsorption, take note of the part sa nephron, the DCT, distal convoluted tubule. Isa-isa gini sila ha, si carbonic anhydrase inhibitor sa proximal convoluted tubule, si loop diuretics sa thick ascending limb of the loop of Henle, and si thiazides kay sa distal convoluted tubule. Now, the prototype drug, ang pinakaunang drug under sa thiazide diuretics is the HCTZ, or that's what we call the hydrochlorothiazide. So usahay manggod kay wala na nila gina-spell si hydrochlorothiazide kay taas kayo yung pangalan. Pagtanawan nato ang mga label ani ang nakabutang lang HCTZ.
So do not forget that is referring to the hydrochlorothiazide, which is a thiazide diuretic. And just like our sulfonamide diuretics, our loop diuretics, these are also derived from sulfonamide. So expected yun ni class, na napod niya siya allergic reactions or the Steven-Johnson syndrome. So gamay ra atong list sa KAIS no og sa loop diuretics, pero actually ang atong mga thiazides daghan ni sila. So taas ato ang list for the thiazide diuretics. We have here the flumethazide, mga brand names ng are registered: chlorothiazide, chlorthalidone, hydrochlorothiazide, indapamide, methylclothiazide, metolazone, polythiazide, quinitazone, and the trichloromethazide. So ang uban, dali lang na ito ma-identify kaya ang ending sa ilahang name na ay thiazide. Pero na mga exceptions na nag-end sa sa baning exception na ito dire. Thalidone, kaning indapamide, that is a unique na thiazide, that is why lahi iyang pangalan. Zone, like the quinitazone ug sa metolazone. So the rest thiazide na ang ending sa ilahang name. So again, do not forget ang ilahang action is on the distal convoluted tubule. Now, effects, modest increase in the sodium chloride excretion. So modest lang, dili puding ato kadaghan ang ma-excrete nga sodium chloride og urine. Mo na nga loop diuretics gihapon natong pinaka-powerful. Nga naman, sa loop of Henle, 20 to 25% ang sodium reabsorption. So ingato pud kadaghan ang ma-inhibit. Pero sa distal convoluted tubule, 10% lang ang reabsorption rate. So 10% lang pod ang ma-inhibit ni thiazide diuretics. So muna modest lang ilahang action compared to loop diuretics. And then there is still potassium wasting, and then there is, since na potassium wasting na gihapon si hypokalemic metabolic alkalosis, but ang kabaliktaran nila, kung si loop diuretics, let's go back, can increase the calcium sa urine, baliktad si thiazide. It can decrease urine calcium. So mas gamay ang ma-excrete na calcium for the thiazide diuretics. Na clinical application, syempre for hypertension, for mild heart failure, for nephrolithiasis. Nephrolithiasis is ano class? Kidney stones. Kidney stones ni siya. And then nephrogenic diabetes insipidus. I don't have time, basig na pa may class after 10:30. Pero ako, I have my class magod. I cannot be late sa akong next class. So diri sa ako mag-end. Tomorrow, I will continue my discussion sa clinical applications ni thiazide diuretics, especially the nephrolithiasis and the nephrogenic diabetes insipidus. And then we will also talk about their toxicity and mag-move on ta sa other types pa sa mga diuretics. But for the meantime, any question? Bakit niyo na-combine ang losartan at HCTZ? That is actually to, ano po na siya, additive nga drug-to-drug interaction para magkaroon og additional nga effect. Kay usahay taas na kayo ang blood pressure sa person, dili na siya makaya og one type of drug only. So naga-combine ta og drug, and actually isa lang na siya ka-combination ang HCTZ ug losartan. Ang HCTZ is the most combined diuretics. Pwede po na siya i-combine kay amlodipine and all the other antihypertensive that we have. Pwede na siya i-combine. Siya ang pinakagina-combine sa ilahang tanan. Okay?